Bono takwara gose bono inki nakora ekibe? Kanya Kwana, gotonontie omonwa kwana, etoramanye. esori nimete inche. Ondande yaani ngakoira buna omosani one, ngagotebia emechando ere seito, ngagotebia kera egento, kera egento buna abanto bagoteba buna inche mbwate chimuma. Ondande omanye kwenda gotebia esukuru engima, esukuru engima naende ogotebia kera omonto Omonto oyomo amaete ase korwa form oyomo, one mpaka form form one four. mpaka bagontama, ondande. Form one tibakondora iga bakura yaani okaga ngotioka. Manya. Tinatagete gokwana pi, tinatagete gokwana pi. Niki Ondande. kiagerete? Gaki eh, oyere gaki, oyo nere enshetani osoete. Tinatagete gokwana. Ntobwate nebinto biaito twarenge ogacha ogatotebia. Inche Yaani naende nonyaboke. ogochora kera oyomo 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 oyomo, nkoe ngotebia inwe mbabere okirere abwo. Ri- Riria kanga gwatotebeti inche na nyaboke twegotigera abwo, bono Kera ogatangasera omonto esukuru. yaani gaki no gaki tiga Ogochikanga ndakobora. intwe ntwachete gokiria omonwa ake. Gose okotobwata. Setani nomokora gaki. Ai, tinatagete gokwana, tinatagete, nanyorete, omanyete omonto o- o- nore iga Aya ogokora aya naya. tiga aya. Ondande. Aye ogochia gokwana Ogwete ebinto kera omonto obokora. one by one, one by one, okorora nonye na ekenyoro kende nonye ninka nogatigareti gose. Omonto Eh, pore. nogatigareti Tintebeti gose. banto bange noyo natebeti oyomo Banto agacha bange akaeresa. naki, Obokora. eh, kera omonto kera omonto ogekwabate buna moraigwa, nyigwete mpaka rituko erimo mwaye ngotara na mong'are, mogotranslate. Omonto pore gaki. Egesongo na ekegusii na egeswahili Igo- Onye ondande. oyio ne form one yachire gototebia ing'a iga agwo yategererete ase yarenge. Oyo negasi ya birecha nabo agochaka iga mm, mm. Nyasae pore gaki, pore. Ondande. Pore. Yaya. Tiga ndagotebie, Eki ogokorera omonto rimo naye nokore. Nyasae nache agoakane. Nyasae nache agoakane rimo. Ekemaene. Naende eki gwankoneti tiga ngotebie, inche nakorera, Nyasae ang'abere. inche nakorera twakoranire pi. Ng'aki bono togokorana ki? Yaya, Twakora, omanyete tobasa buna kwamosareirie rieta Erieta esukuru Bono naye rigima. nki okomentera echumbi etaiyo? Ase eng'encho omosani one Mpaka kwamosareirie chini, rieta. mpaka chini ukama, chini Manya ukama. titamaeti kende. Birecha nomokora Abanto ki? bonsi b'esukuru bansigete buna inche Onde ngwete taiyo. amatemo. Bono iga bakondoka ebirecha. Birecha nomobe. Naende manya gwakorire manya otigere korora buna eprefect nache arusigwe ase eng'encho y'omonwa oo. Setani nomokora. Ondande, tiga ndagotebie iga, korera inche naye. Koro yane ime engwete korera gaki pore. Korera inche naye, tobasa kweba otenene ang'e nainche, Aye. rieta riane tobasa korusia ase monwa one. Aye, kemonto. Tiga ndagotebie, neba nekanisa tokwana tobasa goikaransa ang'e nainche, inche Neba. naye twakoranire. Gaki toteba igo Inche gaki. naye twakoranire buna igoro na ase Toteba chibwati igo, chigaete. toteba igo. Noche ribaga rire heaven and earth, Eh. gati gati iga, Inche naye naboigo amo namache. Tokore igo kibuto gaki. Inche ngogotebia Yeah. twakoranire Oyere pi. mbirecha okoka. Twakoranire Naye pi. norera nokora Twakoranire. Aye, Ogoteba kwamosareria ng'aki form erieta. one yaani nkoroka namna rinchara. Akireche korera ni kibuto tokora. Nkoroka namna rinchara. Reche gaki korera ni tokora. Aya amariga ayio ogwekori buna okorusia amariga. Ah, ah. Nache agwonchoke rimo. Nkoba nkogochwatera gokorera aga. Gaki birecha nomokora. Tiga ndagotebie nkoba nkogochwatera. Tiga torarende baba inche tiga nakoranseria omonto erieta aye kwamosareria. Bugete Nyasaye takorochia aye. Bono ng'obatebia, omonto obwate omonwa omonto tagokiria amang'ana aye ng'ochiete obatebie, amang'ana ki aya bono omonto naende amorigie eh oyo ere monyore naitire, naitire pi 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 gaki, birecha ere nomokora eh, ombe naye naye nore aa. Igo nateba osibi chianga echi chionsi. Ah, inche Birita mama narosire. Hmm? Naende chianga ochisabusie buya. Kei. Chidakika isano tiga chiere, rituko rigima ogosibia chianga. Chianga ne chiane ngosibia gose ne chiango Rituko rigima ogosibia chianga iga abwo, okona gosibia ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora, ng'ora ng'ora, obugete ombwate rituko rigima iga iga. Kora bwango omoo ororo oruge toragere. Kemunto! Ee. Echi ne chianga chinde ose otigete nyomba. Yanga ki echio? Kemunto yaani echi ne chianga chiane otigete nyomba. Ontigerete chianga chiane nyomba. Birita! Kemunto echi ne chianga chiane otigete Birita, nyomba chianga chiane otari gosibia otigete nyomba. Ngosibia chianga mpaka echie ime. Ngosibia chianga mpaka echie ime Birita. Ime na isiko tobauti ki ero. Yaya Birita. Echi ne echia ime arai. Bono ngoetania ore. Obegete esitayiri otori gosibia echiao, echiane nachirochio tori gosibia. Inki matesibeti egesindero kiabo? Egesindero ninche nkobe gose naye? Kemunto tiga ngotebi, obwenenu obo gwachakire tiga tata aracha. Ebinto ebi obisibi bwango. Inki batesiberia ebisindero Inki biago? kwabitigerete nyomba? Echianga nechiane. Kero ogosoka chianga Ebisindero chiarenge. obegete, ebigondo ebigo, inki batesiberia ebisindero? Mochani, Inki batesiberia mo- ebisindero? Gaki tiga ngotebi ng'a naende tiga kobiruta inse igo. Bibekerere ase arabu. Bibekerere iga iga. Bibekerere igoro aa. Inki batesiberia ebisindero biago? Nase ki kwabitiga? Gose Echi chianga tari yanga. chiago inki batesiberia? Echi tari yanga. Inki batesiberia aye omonyene? Mochani bono tochisibi. Ah, inche na- Kabe tochisibi Ah, ore. inche tindi gosibi nabo ngochitiga nse oche bwesiberia aye omonyene. Kabe tochisibi ore. Togosoka yaani inche ninche ngosibe chianga chiao chinke. Ntoiranerani. Agasani karia ntoiranerani naye. Nkonyogerera ore matebe ki agoteba? Hai naisire gokora lakini. Obo noborangeti bono boria bogotioka amasinyoro? Masinyoro aki gaki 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 birita. Gwasibirie obo? Tona buna achakirete mpaka bwaisire kwoma. Birito! Eh! Kemunto, Inki? inchungo, inchungo igo. Tiokerera ango. Inki kwani bore? Tonyigwete bogotioka omo. Oborangeti obo ogotioka amasinyoro. Amasinyoro ng'o ngosinyora borere kwani? Kemunto gose naye? Ngosinyora borere inche Inki biri- gwasokeria oborangeti Birita obo? inche. Obo oborangeti obo. Chianga chionsi nogosibeti. Ee. Kemunto echi ne chianga chiane osibeti iga. Yaani chionsi nabo osibeti. Birita! Echi oko nogosibia osibeti chianga. Eh? Chianga rigere rigere nonya ne chintigatigi echi. Rigere nonya chi chintigatigi. Biri birita ngote naye otokare chintigatigi echi chianga chiago. Togosigiki. Nsigiki oo. Gento nkeiyo osibeti iga iga irorera chianga echi buya noigwete? Gento nkeiyo osibeti iga iga. Chianga togosigiki buya, oche gotiokia chianga chiane, oche gotiokia chianga chiane, togosigiki buya ebinto ebi tokobisigiki buya. Chora chianga echi bwango, ng'o ogatebia gwasibia ebikoro chianga kobegete ebikoroto. Birita Nyasaye nache agosamba aye. Birita Nyasaye Nyasaye Aya naye tokorora. okoyia buna chinko, erinde eringi ere, rusia Birita ebikoroto. Nyasaye tokorora. Ndusie ebikoroto ase ki? Ebikoroto ebi igo Ase ki obegete. nkoruseria ebikoroto? Ooh, toriko ebikoroto ebi igo obegete, nabio ebi otobererete okobeka ebikoroto riko ogosibia chianga. Ah, inki ndaruserie ebikoroto omanye gosibia chianga? Rusia ebikoroto. Ebikoroto ngote na ebiane. Rusia ebikoroto Ebikoroto ebi. tindi korusia ebikoroto na ebiane. Ah, igo Rusia obegete- ebinya- bikoroto tindi korusia. Ah, gwanchandire naye okonya gonchaya amatuko. Nkorusia ore Ah, tiga ndusie, tiga ndusie, tiga Rusia bwango. ndusie, tiga ndusie, narusie, narusie. Ng'o ogotebia kwabeka ebikoroto enyomba eye? Aiyo. Ng'o ogotebia Birita! Birita! Tiga ndagotebia Birita, amatuko gwanchaire namange, tokonya gokora ekwereke. Otagete korwana Hey! otagete korwana otagete korwana nainche. Birita we, gwanchaire amatuko. Gwanchaire amatuko. Korwana nainche. Otagete korwana nainche. Taibo. Birita gwanchaire amatuko. Korwana nainche. Birita gwanchaire amatuko. Gwanchaire amatuko Birita. Gwanchaire amatuko Birita. Gwanchaire amatuko. Ngotebi inde tata. Motebi. Ngotebi inde tata. Motebi. Bikoroto Gwanchaire amatuko. Enyomba eye. Gwanchaire amatuko. Kogoitande, kogoitande gento. Gwanchaire Sibi chianga amatuko. echi. Gwanchaire amatuko. Sibi chianga echi. gosibi. Sibi chianga echi. Tindi gosibi. Tindi gosibi. Igwate ng'a totari gosibi chianga echi. Eh, tindi gosibi. Tindi gosibi. Narangeri tata. Morangeri. Oyo ninche ogotandera eyanga iga. Morangeri. Gana tai tata. Genda omotebie ebirecha ebi. Tiga orore. Genda omotebie. Noinche naisanekire. Eh, oyo nomwana oyo enenire iga. Noinche naisanekire. Hee, heu, hee, inche achia kontandera chiang'a inche? Gaki gaki. Gaki gaki. Yaani inche Mani inche naisanekire. achia kondusia ebiro ebi motwe omwana oria. Tiga ndarete tata. Morete. Tiga ndarete tata. Birecha biri.